Алингвистикатә комиссиа аилазаараҿы иҟоуп хәҩык аҵарауаа: Алықьса Касланӡиа, Баҭал Хагәышь, Диана Аџьынџьал, иара убас ҿыц агәыԥ иадыԥхьалоуп Леонид Саманбеи Валентин Коӷониеи. Аилатәараҿы акомиссиа ахантәаҩыс далхын Алықьса Касланӡиа. Иара убас акомиссиа алахәылацәа ирылацәажәеит Аԥсны Ахада иалхрақәа зыҽрылазырхәуа акандидатцәа аԥсуа бызшәа ахьынӡардыруа аилкааразы иазырхиоу адҵақәа. Иазгәаҭан ԥасатәи адҵақәа шьаҭанкыла ишыԥсахмыз, урҭ харҭәааны аус шрыдулаз. Иаҳԥсахша даараӡа ирацәаҩны иҟоуп, аха ари аҩынтә алхра ауп азыҳәаны, маҷк, хәыҷык иаҳаԥсахыз ирацәаӡам, аха аԥхьатәи азҵааран иқәҳаргылаз телехәаԥшрала, аҳәынҭқарратә бызшәала иқәгыларатәы убри актәи зҵааран иҳашьҭит. Аиҿцәажәара аҟны азҵаарақәа ықәгылоит еиуеиԥшым, иаҳҳәап, аекономика аганахьалоума, аполитика аганахьалоума. Убас анаҩстәи зҵааран иҟаҳҵеит абри, ауаҩы дполитикзароуп, ус ами, уи декономистзароуп, убри изыҳәан иарбан ҳәынҭқарратә бызшәала иҭыҵуа агазеҭқәа иаанкыланы, иалихыз даԥхьаны убри иаҳзеиҭеиҳәарц азыҳәан, нас игәаанагара иҳәаратәы. Уи ҩба. Ахԥатәи аиҭаҳәаҩра, уи, нас, ауаҩы дзиуа, дзымҩуа гәаҭара. Абарҭ хызҵаарак ықәгылоуп. Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы иаԥҵоу алингвистикатә комиссиа алахәылацәа инаҵшьны иазгәарҭеит 2019 шықәсазы ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз алхрақәа раан атәыла ахадарахьы акандидатцәа ишрымаз алшара аԥсуа телехәаԥшрала аԥсышәалеи урысшәалеи ишиашоу ицо ефирқәа рыҟны ақәгылара, аха убри аан ишыҟаз аԥсышәала ацәажәара мап ацәызкуаз акандидатцәагьы, мамзаргьы аефир аҿы ихьысҳаны ахатәы бызшәа зхы иазырхәоз. Ахьысҳарақәа рацәаны иахьааҳарԥшыз ыҟазар ҟалап, ижәбеит, ателехәаԥшрала мап ацәызкыз ыҟоуп, аԥсышәала ақәгылара, даҽа бызшәак ахь ииасыз ыҟоуп, иҟазароуп ишиашоу ицо аефир ҳәынҭқарратә бызшәала. Аԥхьа иргыланы, иарбан бызшәас иудыруазаалакгьы аԥхьа игылазароуп аҳәынҭқарратә бызшәа, убри азын ишиашоу ицо аефир аҟны ауаҩы даннеи, ишиашоу аҳәынҭқарратә бызшәала дцәажәозароуп. Исыздырӡом иҳәозар, ижәбазар ҟалап, алхрақәа рҟынгьы убас изымцәажәоз абжьгьы ирымҭаӡеит. Сгәы иаанагоит, абас изымцәажәо, аҳәынҭқарратә бызшәа зхатәы бызшәам ауаа далыркаап, ирымҭап рыбжьы ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс абызшәақәа, нас, урыс бызшәала, нас, ус иҟаҵатәуп, избанзар, уа урыс бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа инаваргыланы, аусбарҭақәа рҟны рхы иадырхәоит. Уи ҳәарада. Алингвистикатә ԥышәара ԥаса иахысхьаз акандидат дырҩегьых икандидатура ақәыргылара иӡбар, уи аԥышәара имҭиир алшоит. Аԥсуа бызшәазы аԥышәарақәа мҩаԥыслоит фымш: ажьырныҳәа 27, 31, иара убас жәабран 3, 7, 10, 11 рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.